Джида диэн ааттын. Дьэ, бу Джида диэн ааты тоҕо ылыммыккыны, ис хоһоонун кырдык быһа. Чахчы сахалар бииргэ диэн эттэхпитинэ, ол биһи баҕа санаабыт дуу эбэтэр көҥдөй Честь охсуллубут диэн. Туокатайга бара сылдьыбытым туох международный колледж искусств. Москванан, Болгаринан, Турциянан сылдьыбыппыт. Онно онно сылдьаммын били көрөбүн бу. Ханнык да сиргэ бу мин курдук оҕолор бииннээр туохтар үчүгэй да куһаҕан оһохтор. Диэн хат гыма кинилэр били хайдах били оскуола үөрэнэллэрин, били хайдах уустарын хаамалларын көрөн уонна уонна сайын били били буордаах майор тиийэн кэлэбин. Учуутаха какая-то вселенская несправедливость Бары тэҥмит эрээри холуур тиэргэммит холуур атматын диэбит. Холуур даже политика сыһырбатаха дии. Осан даже эту антропологический дааны холуур биһилээбитин харыстыахтаах омукпут. Нуччалыы таҥардар омуктуу таҥарна тыыннаах буолна диэх баар. Да? Билигин. Тыыннаах тыл хаамай туга ди биир биир сүрүн туга ди көрдөрүүтэ. Били бил хутургутук уонна этуктук билман охсутуктук ылан баран холуур ман истэн кэбиэн хөптен. Хэп онто кыайын ылмакка уон кайы бахажыңды булан дедик куа. Хайдыыты хоқ болумут хайдыылаахпыт диэх хөптү баҕандар. Аччык буоламмыт холуур бут информациябыт инструмеммыт итэҕэс буолан биһине хандар ман интэриэһинэй туохтары булалаах ньымалары булабыттуу Аханнык баар эйгэҕэ бытаха оҕотун ди эми били тохтотон ньохха 500 ди 500 тыһыынча уопсайынан барыта болла ди дигин ди хап оны ханнык баар мировой компания тиддэн холбор кини олох билмэн таһаччы үчүгэй Мин сахабын диэн ырыаҕар ол даҕаны билигин саарбахтыыбын, ол иһин сабабын мин харахтарбын диэн тыллардааххын. Ол тыллар билигин өччөтүөр Харбахтыаххайын хэп элбэхтэ харбахтыаххайын яхмар. Тимби харбахтыахха дии. Хэп эрээр тохтен хулу харбахтан тахын тукуйдаан таан хайден оодин. Ама күөххайын эрээр этихмиэххайын. Яхмар. Хэп мөккүөр баар буоллун. То ол мөккүөр хас биирдиибитигэр чопчу кэрчиккэ, чопчу түгэҥҥэ холуор туһалаах кырдьыктары аҕаллын. Оттон оттон этиһи биир кэрдибитигэр олох чахчы суох буоллун.